MAHAMA kote bottle. O se de be regulate media. Na wo kote no shoe an kura put me regulate anka. Ato atese wo enkola phone so. O regulate o kote no shoe bottle ni wi a. No be regulate. Jo mama, o ma me twem. Jo mama o kwasia se NDC fo nyina mpabuam. Obi ahu ugimi onye NDC fo kwasia mpafo ni nyina mo ni twa asidi. Baumia is coming 2028. Ene mo agimi fo kwasia mpafo adonkofo ma mo se Baumia no king no vote no. Ugimi ene ka MPP na be boye nyina because ye nyansafo no. Ye ni Baumia mfiri onkofa kwasia mpene mba. Nti mo pen dey ene nyina ebe call opposition. No be aho aton because me nyansani te se me de me nka se me ye campaign dey amaka ni dey yapon. Ti mo wana mo say no king no vote no. Mo nyina mo ni twa asidi. Enka makoma. Sambi jamfi o ma me na o papa ho kan se wa motuom. Wo yire twe ti se wo wanu ebe di mu atama se de wo si afia so asnega no. Ye pese wo si wo ye bi. Nye hu say yes, se mo manu di aban mu a mo wani NDC fo. Ye hu obi o. NDC fo nyina ma mi twa asidi. Yo to mama, ate say njimi woni unwan mpreko NDC fo mo te say. Wa device na unwan ne se ne ho nya fe no. Me ho mesiesie me ho. Na me nya sika nto me botom de. Ene me ho be ye fi ma bosum bia me nya sika nto botom. Ne manya bia didi. Manya bia ye de me ye bia na manfo mani ankoto dwon kwase ampene MAHAMA so. Se obema me nkokon ketenkete ana obema dokon akọ 7 Ghana cedi. Ye ka kire mo se MAHAMA adwumi amonte ase e. Mo amudi na chini nyina mo ye moa a mo ye NDC fo. Se mo amunim. Se wo mo adwumi ne de ye me ka kire mo se munim nyansa. Hwe manim me ho nya fe. So me nyame abode. Mo mo ho fe ne komo de mo. Ya be daada mo. Ye de MAHAMA de mo adwen atibini. Says ya mati asema MAHAMA nkwasasema akokudi ni wa America. Trump so odi poto West Africa for MAHAMA dwedwe ntwie se onfa omomra. Mo mu komo de mo wo Ghana ho ma mu hu ano. Udwan me bompa ye se nka NDC fo na ya ombedi atem na mo no. Enka wo mabusuafo enka saa 15 batch no ho. Na komo hu se ye wo mo agimi. Wo president baako jimi ahyew ma prakukura ho wonfaso sen Israel ne katantokwa emfa wo ho Ghana fo yete e baabi omo ya omo se Ghana fo mo tage amon tage president MAHAMA udwan no na nya Ghana fo nyina one ne short mamrefu no Israel ne katantokwa efa ho be MAHAMA jimi enti ana wo kwa kabina katafo amoska na wo de ditunu Ude jimeni unya on ye kaka so na NDC fo adwa se ye nka nkere so wuni minyansa nka ye mowa omumfa omumra Ghana na ekomo ne wo mo se wo ye NDC ni na obusuani ka ho a bo se wagimi onye gbemi John Dramani mama sidi wasi obi bia oya blogger abeka social media abeka aya hate speech ye be track o IP address e dia be chew John mama na da duabo ben pa o John mama duabo ben pa John mama me say duabo ben John mama duabo ben wa boboa no a president John Dramani mama say anybody abeye oya blogger now bekasa John mama any NDC for the kase kwachi o mu nyina first Esaka NDC for nyina is able to be arrested Munkacha NDC for say John mama say MAHAMA kote bottle. O se de be regulate media. Na wo kote no shoe an kura put me regulate anka. Ato atese wo enkola phone so. O regulate o kote no shoe bottle ni wi a. No be regulate yen. Na
Bay, Mogabi, Jadio Chechano, Bogina Bay, Jadio Chechano, dear Nancy da. A dear Nancy da, Mumechi in Iron Kogum. Yabaya fe, I have fe. Only John Mahama near this for Mechi in Iron Kogum. Mumechi in Iron Kogum. Said Drono or the ma MPP num yenon. Se the dear Onusubanumbi, Mumechi na Yagogum. Chongoni and Yaquine, J.J. Rollins said, a time of Crayama, many of upon any animal crats nine, Nanya John Mahama time, and Chiakake. 77 prejudice Yakodi Obi, Yakori Puobi, Yaquini pa. Yaya Yaya Betty and Yago. For some Konya Quine. Ada ya in the second coming, no, we are not going to joke. Now, I see mu jokey, and I want to see and see a jokey. Na mimi blemu wo Mugabe. I do when you 4 eyes wate. O bet not even so I yi space in it all. Near us obe one dear. Ufu bokina ba nenye tepanana o shena na o hwe nantwie so. Tepanana o hwe na o ka nantwie so. For asem konya nya kwan. Utu an mo bisimi musa asem toma watontoma efra wo maameda. Mugabe. Obisi mi musa asem toma watontoma efra wo maameda. Yeso wo maame no ne nam tapa se bi se bin prayers no nam te se bodamfo. Kwatonto efra wo maame so da so tias no omu ya. Fo asem ko na ya na mi blemu ya kanfo ni bi. E na wo ne de ni chichiri kuro, e na wo ne de ni chichiri kuro na kanfo de ye panipa. E ne enne e na mumu bi se mo be wura tena nipa kon so a. We na de mo pese mo titi akanfo ni bi ntemu no. E ne enne Yanka Ghana ni yese achichiri ni biema sanke be ala mumu Burkina for wu nipa bi Burkina nipa bi ti sa wu Mugabe amana be dinse mu na betina TV so ni na ni chiwo aba e kansenfo achire nipa uko UK yabo. And we are going to respond to the president of Ghana. We are going to respond to the leaders. They are trying to create a tribal fight. We will respond to them without any fear. Today, listen, I sit here as Ashanti youth, and I sit here with Ashanti confidence, and I sit here without any fear. Don't moment here. Mrs. So now you know you better than the answer. So now you know what format you better than say. Kevin Taylor is still talking. We will talk. Kevin Taylor is still at work. We will be at work. So more than I just say, oh, but you will be IP address a coach will be. Because Kevin Taylor benena more. No more money security. Now you people think that Kevin Taylor be myself. What you here? Me I sit here right here. I hold Kevin Taylor for 2 weeks. Oko break. And I'm money. Ghana ne trending mo bi unza akra ne Kevin Taylor fe. I'm the first person to bring Kevin Taylor document. I want your mama. Uchi mi woman seka na odi atem. Odi mpenfo atem woman ne papa ka bra na mi modua. So what Mahama utrumu ho. For my Ghana. Mahama Sao Jimmy and ye babe ye babe tracking ko for mudimatem your mama uni chasere men am se Ghana for ni watemu tum wasia usu atem ni dia enka ukoyeren ukotia bribe ema jeje for Jimmy for so munya Kevin Taylor no nko free hu fi atu ni chasere Mahama wa ho sanko ye drink anka on ye drink for bi ate say poison Mahama or a very poisonous man. Snake under grass pa Mahama. Wicked evil. Be bon sampa no na mhosa no Mahama. Na ene say emre ye di kaso. Emre ye di kaso. Wo betra so atena wo mre beso. Wo mre anso a nature ebekumum. Enne wo frɛ ne den yadema togo mampani odi owen. Ne mre aso we wukɔ. Enti sa na etenen we are president wa Ghana president na we are Ghana no we are president ma Ghana fu nyina sa na yese nyansa e ka kire wonen we nye president emma NDC fu nko a we are president ma Ghana nyina wo enne wo kasa about hate speech na hate speech no mesre wo NPP fu nko na sa hate speech law no e koma wo mana just recently ye call Akwetia by election Musa mo wa friend den Oluman Kurasini no di mo echi a wo si wo friend Azoka e kan wo hosi wo friend Winiba MP no wo ho no obeto no wo Akwetia ho a anka ye be ye by election e wo Winiba. What do he mean by that? Mahama no wante ana
IGP kwasi antemo tibom so yare otwa so oyare timelele o se oye denyo obi nim ya no IGP wante between abronye ene azoka when o deserve handcuff hina ene ese ye man handcuff then abronye eye ekan ti a ono de mode handcuff abegu no na azoka ene nam ho hwenkurase attitude azoka ekoda na di wo friend den akwatia den nsapempem amanfo hena no yenja no ye basabasa wo ho IGP satam na wani afiri ana ana man mo fo say NDC ni ye nkwase ade de ono do deserve because mo na ban wo ho na MPP ni kasa de na ye say ye kwa hankofo no Nanado se no bu man anka emedu pempenso na Nanado peja Ghana kosi no Nanado HC TikTokers a eno chesi ode na so mema wo friend den speech sa enko ba bia anka yen ne baby o peja Ghana kodu ya wo abenya na fala na wo san de bre na se no wa ba bem 8 good months won ye hwe mo man ne ye won ye nyansa di bia wo man no mu ye TikTok na sorry I want na mo na wo hwe amanfo videos a wo ye na wo arrest TikTokers some my way ya wo arrest won no speech a wo man no hate speech is saying wo friend dem bola so adi bi wo wo friend say GM ba hwa miss GM ba meboni speech o man na wa hwe say ono no do deserve say o trans no continue ye na adwuma ana no kind no ono deserve handcuff na maiwa bi a won the work kasa a wo hwe say kasa no in favor of NPP ne the one who deserve handcuff ana Mahama amemu na ubu no it should be equal justice nia MPP ni be ya obegu ne handcuff no NDC won we kasa ma NDC for no so kasa sa gu ne handcuff sa Miss JM ba sa munti asem o kan me say me sat na hanu bia mu na eka ene ya 12 August mo dating to 2028 me say MPP flag bearer bi o mu be yi bi so mbeto no so aba so wo me stand for presidential candidate me say the party be nya kwahia ofu play aka play de ne be hwo ofu kaka de ne be hwo wo ne ne ma be wu someone ma tia sama ababa ne kan eno de hate speech no bi koka say BBSC na ni esi no e obi for franco pede ono do deserve handcuff na ni ababa e kan say 2028 wo friend dem flag bearer bia MPP be you know ono de obenya kwansia o tena prima prend ne be hwe akum na wewu na ebusun ewu ne de eno de hate speech ana ono do deserve handcuff Mahama finance bu mai keke membe say Ghana na amafo no Nanado adawro ma wa build edu baby no membe say no upa na nsen ya wakaza hwo man ni ma ye tan o man ni ma ye tan tribalism na mo hyehyase na hemfo so wontie wuwu o ma jimijimi nti no o ma gya wonim di ato na wodi politicians echi na wo ye tribalism ene ye kidnap we wa ha ene ye kum we ato ene ya ye we wa ha eno no wo men no ye wo dadwen TikTokers na wo chesi won ni ababa e kan Miss JM ba e kan de ono de on deserve handcuff on de wa kan trasa no na mo ho ya MPP TikTok ade a ono de deserve handcuff ebre ye ni nka. Alright, so I'm doing the Y0uths MPP youth a boyful papa on my venture John Dramani Mahama opposite the threats in an on file koboku se will be a obetuma track and action na on koboku don koye and in chrome for now or move alcohol. They are sure say these 4 years it will be very, very long, Papa, because you know they are not ready to listen to the President John Dramani Mahama. As you all can.